long kachong dada matung sai jogje cycle pen Karbi Anglong chebang bomlo. Meghalaya pen Karbi Anglong ka chebang atumaphan puthot lang hempialong kekhang duntu. Tomon ke theke jabahut kisung ke pho arara tumalong MP Horen Singh be kahumri dam. Karbi Anglong life kilang ara dona phan nilihin pen adap kimi arni kimi kardom nang bajeriklo kardom. Nirimen sami jilibepi nanarjik senang birtang ton pen. Dhansiri constituency upper dikrong hawar kido kilang araratum Tamil Nadu state ahempi Chennai rongsopi company along kachong dada matum sai jogje pen kilometer surihinira Pharuner kebra krener kep sosia jak cycle pen Karbi Anglong an nangkapali jiaphan wangring tibomlo. Lang ikha latum konat ansi cycle pen kipalipo. Chennai long kachong dada matum non halada kido ketha kisung thek apor ketang lojok bang kretroksi bang photum chingwai chingsai pen thi rengseta methang ahem kachedam je phanle barlonang pu sai jogje pen cheparai khutsi train lapen bus pen kebang awar saita abatai towar cholang don setame kelong ledera jok kedam tang aruni phai krehini ani Chennai arong supi pen cycle pen kebang aphan nangbar tanglo. Cycle pen kebang bom Chennai kachong dadam jirpo bang troksi atum pen Karbi Anglong life aphan nangkapachini duna tengke nonamat alang litum Andhra Pradesh nang letanglo. Tovar kebang bom esek kijun long lepen chenglok cycle ta along nangkahine duna kisung nang phobom seta sai jogje pen wang bomlo. Lasi nilituma phan kanghon kangjin sopen Karbi Anglong arat kethekiding jasemet KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen nilitum Dhansiri a constituency local MEC KAAC EM Prodip Dipusa atum Prabjin pen akirap nangpalevek tha puta kachuningri padopon. Alang litum kisunga putha klardak alam kachini jiaphan la aber ke jongpon 721 7631 267 kalite 863 805 6293 mobile number alo humri lote long ikpu. Borjan MEC constituency PWD Borpathar Road division Nihang Terangarong Kachelenga Tower Pradhan Mantri Gramin Sarak Yojana scheme Ningkan Surihinira Krener Kepen Kresir Kepan Ninkana Pharman kilometer isi Tokbor drop mate 1.66 black topping atowar kapanonga tengsi Therepo Niphaing Kora Pho Arnipen Sai Chengponsi Kedam Tang Ningkan Surihinira Kresir Kepan Ninkan Matijong Achiklo nipa engkora pli arni anke bangso PMGSY atawar patang veknangji puah hukum pipondetlo. Laso atawar kaselam jiaphan inut ghanakanta gogoyaphan tangka kuti phora lakpri kebra phia tangka pensi sideng ponlo. Bonta ningkan surihini ra kresir kep matijong achiklo angbong kapatang veknangji hukum pidera phita non surihini ra ingkoy aningkan aru achiklo anta tuwar tangtisi dokoklo. Anparta laso atowar kaselama moke bangwit hektik ateng pulote laso atowar ningkan isi anta kitang jiaphan ingthang bagji pusi nihang terangaronga soratum ningji. PMGSY atowar estimate ateng pen kaselam vek nangji seta selam pon pederajok contractor atum aning kehanga tengsi selam tabret pusi akoi wan. PWD asaika matum thangnat kelang charidun kabederajok si contractor atum cheplang long kroilo. Contractor atum joy kepen ame thanga khia dat chepang choklong jia phansi beha klemrong lopusi nihang terangara ratum thandun. Non nili kido ke bukan subdivision angkang dak nihang terangarong tiniali long lo dak Pradhan Mantri Gramin Sadak Yojana pu PMGSY scheme pen NEC atawar pen nihang terangarong chetlang aphan 1.5 kilometer se kilometer hini pule pudera choklo kilometer hini phan pilo mangal dakhel lo ladak arok kedu arong ara datu pen ke kipuke labang so atawar kaponai bang quality bang chok chelang pusipu memipin pusipu kasila pangso kopuson ma ke mimedet abang ke la
PWD department atum matela borpothar road division atum andar si puri lo lase alang litum wang penang chelang sonte mesenji pursi ladak ro ngarat tumingji athema ladak inut ghanokanto gogoi po munit silabang so akam enlo lapen labang so akam ki claim ke cheng pen pinian sitame dak nang kelang charidun atum department pen wang pin lang pusi kaningji asi labang so atawar department pen prabjin ban chelang pen chelang sonte mesenji pusi dak ro ngarat tumingji lasi sai klem bang khana kanta gogoya phan tarlipsi ahok pet ing sai vek nangji lapen PWD Borpathar Road Division Executive Engineer atum amethang asai langchari do nangji pusi radatum chuning ripon Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong live Methanga hemtun an isan kichojia phan Karbi Anglong pen angtan kachong dadamatum penang anaphai dolo Lasonsi, Tamil Nadu, Kerala, Karnataka pendanglo, kaprek astir along, kacong dadam pensi, ahemtun kachelana apai penang andolo. Lasonsi, Karbi Anglong araratum, methang apo kachelana jia phanpura, Meghalaya alongan, sai, kacong dadamatum, aking penwangsi, Karbi Anglong nang palilo. Bangsir ke batum aking pen ke bang thekdun longsi Khanduli outpost kelang charia bang PC Narayan lapen arisang hotum khangdun cheklo ke khangdun chek bangsir ke batum aphan se kelang dunji aphan medical team atum aphan hangsi okpran asarlang endun det penaphi nikrip lian home quarantine ke duang thek arikana long mohor thengdun rinti halapu bangsir ke batum aking pen ke bang ajok kangchir kelang it theklongsi lang hempi araratum chirungsi an esan pachudun rinti Aking pen ke bang sir ke batum arong lagi dongka mokam pen bang pho bothat lang so pen bang hini cheret pen inut lapen dap pen inut pusi than po Nile tum ngaloi pen kisi ada ke claim da nitum hada ke claim dong ke start sinen nakam si pen kalau sodim long start sinen adim bang adim ke lum sinau nang nitum bang wan opini bang nitum bang sir ke hem udang dang nang itu marong ini tuh kucipi dongkap pen dangki do pen tu bopothar pen bahini do bang thom do pen hamran pen inu do pen unda pen inu do ada penang le tum sini ke bang ma patumi lo ma ke bang ini tum ada pen tuwe bayi sirket bayi ke pen sinang gaula kuwi pen sinang le tum ke bang lo ada pen itu masodak ke ngel sih bang dak adipia dakanang le penang le tum dakanang pele bang kopi pensional tunga bang ilo gari nili tum puang deng angdeng somse gari so pensi maju lang hempi pen birsing tiso Karbi Anglong live kedamdang aruni pioneer cap arni men tomon charting ke jabhut rongkoroi ahawar along hemret kana hokdun kisung ke pho arara tumalong MP Horen Singh be kahumridam Kedamtang aruni pioneer cap arni malam sovet tomon charting ke jawahut rongkhang constituency kaparlo rongkoroi ahawar along school ahem pendanglo penaan ahemarit nahokdunlo hemret kana hokdun kisung ke pho arara tumalong MP Horen Singh be kopini kenang sodasai kedoko ka joini halabang so arni amat ke alangli tongsekot pen humri damlong ledet pusitami aruni phai kripti arni alangli humri damlo Ka humri damahut ahe marit kana hok adon humri damsi kisung ke phobek arara tumaphan aning pathi damlo Ka humri damahut halapu doloni teron arong along bangsuri isi kejang amai ahongjai kikim jiaphan kisi kedang padodam KAAC CEM tuliram ronghang kabor I ajoini pini doloni alongta lapuson mai ahongjai kikim long aputhak CEM tuliram ronghang aphan kachoro pajerpon News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Adap Abirta ke lapon sikang tonik lo, dome thagmi kurwang tu.